Hmasabik ah tuzaan hi bantuk caan sunglawi a kan hmanter ṭhantu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzaan hi zei karar dek a zaan linak a si man i keimah ka duh ning ahcun zaan hnihnak hrawng si sela ka duh nain ka chim ding a tam tuk rih ti khin ka thinlung ah khin a um. Sinain Bawipa nih caan a kan pekmi Bawipa nih a zaan linak tiang dam tein a kan phakter i hika hmun ah inn le lo kaltak in fanu fapa kaltak in rian lakhai kaltak in Bawipa fuhmi Bawipa panhmi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in phan ko seh. Tuzaan hi a zaan linak si hmanh selaw keimah ka caah cun a zaan khatnak a si a timi kan van in dong ta hna lai. Kan kut te van thliar ta sih. Van thliar rih ko, chia rih hlah. Okay. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, nan tam ngai te. Kan i lawm, kan i lawm. Chia khawh si cang Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuzaan a zaan khatnak a ra phanmi pawl zong kha thaizan nan rat tikah nan hawile sawm kha rak phil hlah u ti kha ca ṭhan kan duh hna. Pathian biakinn ah kan kal tikah mi sawm hi Pathian rian ṭuan a si. Mission rian kan ṭuan a si ti kha kan thinlung ah chia hna usih law mi sawm lengmang kha i zuam hna usih ti kha tuzaan ah hika hmun in van in sawm ṭhan hna ka duh i tuzaan a rak ra khomi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Praise and worship team cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hla an kan hruaimi hi a ṭha chin lengmang, a ṭha chin lengmang. Kan nu sinah ka timi cu tuzaan ah hin cun CCC hi ka thla tla tuk cang ka ti. I kan nu nih kan biakinn si lo cu ta ma cu a ngah ṭung lo a ka ti. A si zongah ka thla tla tuk cang, ka tlaihchan tuk cang ti khan ka ti i tuzaan ah kan i hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak tampi kan ngei i praise and worship a kan hruaitu, drama kan tumpiaktu, ṭingṭang a tumtu, zei kan ti lai, bass le lead le keyboard a tumtu vialte nan cungah kan i lawm. Hla kan hruaitu vialte nan cungah kan lung aa lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah kan pe ko hna seh. Praise and worship nan hruai tikah zan khatnak hang ka chim cang i a tummi vialte zong nih khan hla sak ve kha i zuam te u. Kan ka in Pathian thangṭhatnak hla kan sak tikah kan i theih lo kar ah kan thinlung ah rian tampi ṭuan tawn. Cucaah cun kan ka nih hin bia tampi a chim a hau i cu bia tampi cu zeidang kong si loin Pathian ṭhatnak kong le Bawipa dawtnak kong le amah thangṭhatnak hla kha kan ka in tampi a chuah a herh ti kha tuzaan ah van chim ka duh i Tuzaan kan cawn dingmi cu zan linak a si bantuk i lesson a palinak kan lut hna lai i Lai holh in ka chim ah hin khi zei ka ti lai, ka di riam tuk lo. Confession timi hi tuzaan ah chim ka duh i tuzaan ah ka chim dingmi cu kei cu Pathian fa ka si cang ti i confess i confessnak asilole Jesuh Khrih cu Pathian a si, Bawi a si, ka sualnak a ka thenhtu a si ti i phuannak kha confession timi khi tuzaan ah chim ka duh i cucu kan nu nih nizaan kha zeidah thaizing khan a chim lai cu a ka ti a ka hal i ka ti, zia na chim ning nai fiang lo maw ka ti. Confession timi ka chim lai ka ti, Lai holh in zeidah si kha aw ka ti. Lai holh in ka van chim ah khin khi i phuannak ka ti, ka di riam lo. Zeite phun khin dek hi biafang nih a khen kho deuh lo bantuk khin ka ruah i sinain confession timi biafang te um ko caah hin i phuannak Pathian fapa ka si cang, Jesuh cu ka Pathian a si ti i phuannak te khi tuzaan ah hin nan sinah chim ka duh i cucu tuzaan ah kan tlangtar a si te lai i tuzaan ah kan dihlak kan i cherchan dingmi Bible ca hmun tam deuh ah a um lai nain tuzaan ah Bible ca hmun hnih te ah vun rel ka duh i cucu Rom cakuat dal hra cang kua nakin cang hra nak tiang ka vun rel lai. Rom cakuat dal hra caang kuanak in caang hranak ka van rel lai. Nan kaa in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai. Dalhranak, zeicahtiah kan lung in kan zumh i Pathian he i remnak kan hmuh. Kan kaa in kan chim i khamhnak kan kaa i kan chim i khamh kan si. Bawipa nih kan relmi Baibal Biathiang thlaw kan chuahpiak ko seh. Kanmah hmurka hrimhrim in Pathian minung kan si. Pathian dawtmi kan si. Jesuh cu Bawi a si tiah ai confess mi, ai phuangmi kan si khawh nakhnga ding caah kan relmi Baibal Pathian kan dihlak te ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam ta lai. Lei le van sertu cungnung bik kan biak kan Pathian tuzaan zong nunnak le damnak nangmah nih na kan piak i kan nun kan dam lawng si loin na kehram ah a phan khomi na fale na kan siter caah Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭhat in ko seh. Tuzaan na fale na kehram ah kan phan cang. Na bia a kan chimtu nangmah hung si lo. Kan lakah a cawlcangtu nangmah hung si ko ti na sinah thla kan cam. Kan theihmi thawngṭha bia hi kan hnakhaw nih a theihmi lawng si loin Bawipa kan thluak chungah kan thinlung ah kan nunnak ah a lanh khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. A zan khatnak ah khan Zei kong dah kan chim ti ahcun thawngṭha bia theihnak, thawngṭha bia theih a herhnak kong kha kan chim. Khamh kan si khawh nakhnga ding caah a biapi ngaingaimi cu khamhnak thawngṭha kan theih a herhnak kha a zan khatnak ah kan chim i a zan hnihnak ah cu khamhnak thawngṭha kan theihmi cu a theih lawng si loin thawngṭha bia kan theihmi kha a zumh hrimhrim zumh a herhnak kong kha zumhnak kong kha kan chim. A zan thumnak ah kha thawngṭha bia kan theihmi kan zumhmi cu thawngṭha bia cu kan theih i Kan zumh tikah zeidah a herh rih ti ahcun sual i ngaihchihnak nun ngeih kan herh zia kha a zan thumnak ah kan chim i tuzan cu sual i ngaihchihnak pin ah khan tuzan kan chim dingmi cu sual i phuannak asilole nun i phuannak Pathian sinah i pumpiaknak i pum apnak kong kha tuzan ah hin kan chim hna lai. Kan dihlak te kan pawng ummi kha ṭha tein kan ngai lai mu van i ti ta usih. Na mit a vui hnihnak, a vui hnihnak, na mit a kuh sual zongah na thinphang bak hlah kei nih kan ṭhang lai. Khan khan cun tampi kan bawmh cang lai tiah ka zumh. Adoniram Judson nih a thi lai ah a rak chim balmi cu ka thi tikah hin vancung lei hi duhsa tein ka kal lai lo, a tlik in ka tli lai a ti. Zei ruang ah tiah cun ka thlan kutka hi van ka luhnak kutka si tiah a rak ti bal. Zumtu hna vawlei ah kan um ahhin hi vawlei cu kan umnak hmun a si lo asinain hi vawlei ta kan si ti lo. Vancung mi kan si. Vancung fa kan si. Pathian fa kan si. Cucaah cun vancung member kan si timi hla an phuah i kan sak tawnmi khi vancung member kan si. Hi vawlei kan umnak hi tuzaan i kan sakmi hla ah khan a ṭha tukmi cu hi vawlei ṭah ai hramnak le buainak hi nikhat khat cu kan kal tak te lai hawidawt. Na nunnak a liam ruangmang te tikah khuazei lam dah na pan lai nai fiang cang maw? Adoniram Judson cu ai fiang tuk i ka thih tikah vancung lei ka kai ka kal tikah hin duhsah tein ka kal lai lo ti a tlik in ka tli lai te. Phundang in chim ahcun vawlei ka nun caan hi ka re a thei tuk. A ka simh tuk cang. Ka huam ti lo. Vancung hi phan zozok ning ti hi ka duh a ti. Adoniram cu cun a nunnak zoh tikah hin a ti phu hrimhrim a si. Ka biahram thawk ah cu tlawmpal te van chim ka duh. Inn thong ah a rak um lio ah hin tihal rawlṭam in a um i inn thong a pawng ah lo pakhat ah a nupi Ann nih a umpi i cu lo te ah cun ti le rawl a chumh i inn thong ah hin ti le rawl a va pek tawn. Voikhat cu a nupi Ann kha a zaw i Kawlram ah cun tlangrai ṭohkuik a si men lai tiah ka zumh. A tlu i thei loin saupi a rak um i a vun el hau ṭhan i a vun theih tikah cun e a thi ding pei ka si hi ka rak nung ko Bawipa na ṭha tuk a ti an pa sinah a va kal i ti le rawl cu a va chanh ṭhan i Adoniram Judson nih a timi cu Kawl Bible ka lehmi te kha zaangfahnak tein thonginn ah na rak ka put kho hnga maw a ti. A nupi nih a timi cu hi tluk in Kawl ralkap an ṭhat lo lio ah hin Pathian bia na lehmi Bible kha mi hmuh in rak keng in in pe ning law zei dirhmun dah ka phak lai ka caah hin na ka ṭihpiak lo maw tiah a ti tikah Adoniram Judson nih khua a ruah i a timi cu kan nu inn ah va kal law kan chantling kha a ṭhitnak hri khi va phoih law chantling ṭhitnak hri na phoih dih ah khan chantling chung i lachawn hna kha na keu hna lai i cu hna kar ah cun Baibal ka lehmi te kha na khumh lai i a leng in na ṭhit ṭhan lai i kan pa Baibal ka pe lai na ti lai lo kan pa chantling ka pek lai tiah na ti lai. Cuticun Baibal hi ka sinah a phan kho lai i ka thonginn ah hin Pathian bia hi ka rel khawh hnga a ti. Cu tluk cun harsatnak retheihnak a rak tuar i a nupile nih an thih tak, a fale nih an thih tak. Vawlei i Pathian rianṭuantu a si i harsatnak le lungretheihnak a tuarmi vialte chung khan zungzal sui khualipi ah khin um zozok ning law ti khi a hei duh tuk i a si lai dah ka ti. Kei cu ka thih tikah ka ruak hi rili chungah ka hlonh u law keimah ka thlarau cu Pathian sin hin a tlik in tli ning ti hi ka duh tiah a rak ti. Zumtu hna vawlei kan nunnak hmun hi kanmah caah cun hmun ṭha a si ti lo. Ṭhatlonak in a khat, sualnak in a khat, a thianghlim lomi thil tampi lakah kan tlawng leng. Cu vialte chungin khamh lawmnak co in Jesuh Khrih he naih tein kan um khawh nakhnga nifatin te kan i zuam a herh. Kan i zuam a herh. Vui tampi ka ti tawnmi cu Khrihfa nun hi dum i kan cinmi thlaici bantuk ka zohkhenh a hau cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na nun hi na zohkhenh ve dawh hau cu. Ṭha tein kan zohkhenh hau. Atu ah hin Indianapolis ah dum tuah caan a cu deng i cheukhat cu zei, zei thlaici dah ka tuh lai, zeitin dah ka ti lai, zeitin dah ka ti lai. Nizan zan lei ah khan ni tlan ṭha ngai i kan nu kha kha dum chungah i chok tuah usih ni a tlang hi ka ti kai chawpi. Kan nu nih hika sian ṭok kan cing lai, ka hin ka zun zuat, hika hin an ṭam, hika hin kopi a ti chim chim ka ngeih ko. Tlawmpal ah kan pa hika hi zei ka ti kha a ti. Ei ka thei lo. Nangmah te kha di ruat ko ka ti. A van chim ṭhan i hika hi anthur, ka hin sianṭawk, ka hin mapek, ka hin khachuan, hika hin zei kan ti cu khayan chian ti a ti ṭhan. A van chim le hika hi zei kan cing lai ka ti kha ti ṭhan. Tlawmpal ah hika lei cu vawlei ṭha lo i ka lei hi ṭha deuh i a ti ṭhan. Ṭha tein ngai hmanh u. Kan dum vawlei a ṭhat lo tikah nawn ṭha he tiah kan kawl. Kan mitthlam ah kan suaimi cu an thur kan cin, kan i cinter i a vawlei ṭhat lonak ah an hnah ṭha lo. Khoika ah dah rural king ah maw Walmart ah maw khoika ah dah nawn a um zeidah ka cawk lai. He Asinain kan thlarau a uai cuahmah, a hnah a car thluahmah. Zumhnak lei a kar kan hlang kho ti lo. Kan ro kan car thluahmah. Thlarau ti lo rawl bel cu kan kawl lo. Ṭha ten ruat hmanh u. Kan dum tluk hmanh hi a thlarau nun a daw lomi zumtu kan tam tuk cang. Kan i fiang maw? Cucaah cun zumtu kan nunnak hi ṭha tin kan zohkhenh hau. Chinese i a min thang takmi gospel preacher Watchman nih a rak timi cu hika hin ṭha te vun ngai hmanh u. A fiang tuk ka ti. Watchman nih a chimmi hi minung kan nunnak ah hin taksa pum le thlarau pum an um e ti. Ka thlarau pum maw a ṭhawng deuh, ka taksa pum dah a ṭhawng deuh timi theih na duh ahcun tahchunhnak ah pakhat kan chim hna lai ti. Keimah nih uico pahnih ka ngeih hna ti. Uico tum pahnih ka ngeih hna i an nakmi le a rangmi an si i an ṭhawng veve, an i dawh tuk veve. Nan hmai ah kha uico pahnih kha ka sehter hna i an i seh i an pumrua an i ti nain uico rang nih khan ol tuk in a tei ti. Asinain kha uico kha kai tinpi i inn ah ka va kal i thla hnih thla thum inn ah ka va umpi hna i amah cu hnu i nan hmai ah ka ratpi lai i zei uico nih dah a tei lai ti hi keimah nih kan chim khawh hna lai a ti. Zeiruangah uico a ngeitu keimah ka si caah a si. Nihin ah uico rang nih a tei caah khan inn ah kai cinpi lai i thla hnih chung ka va zohkhenh hna ah khan uico rang kha rawl pek lo huaha in ka um lai i uico nak lawng te kha ka va congh lai i nanmah nih nan thei lai lo te. Mi hmai ka van chuahpi tikah cun a rang nih a tei ṭhan ko lai tiah nan ruah men lai nain ka cawmmi cu a nak a si caah a nak nih a tei lai tiah ka chim khawh. Ka sehter lai a nak bak nih tei lai. Zeiruangah uico pahnih a ngeitu kha keimah ka si caah a si. Zumtu hna kan nunnak ah hin taksa minung le thlarau minung pahnih kan ngei i nifatin te thlarau minung a cawmmi hna an nun cu lamhla na fiang ko lai. A thlarau nun a cawm lomi titsa nun lawng a cawmmi zumtu hna zei bantuk an si kha na hngalh lai. Bawipa nih fianternak kan pe ko seh. Cucaah cun hi vawlei kan nun chung ah hin kan taksa minung hi dah kan dawt deuh, kan thlarau minung hi dah kan dawt deuh ti hi kan i ralrin ngaingai awk si. Pastor pa pakhat pa nih dum chungah ka lut i ka dum chung ka vun luh bak ah hin dum chung i ka cinmi an hnah le keimah cin lomi hram pawl ka zoh hna bak ah hin sermon a ra ti. Summer hi tluk i a linh lio ah hin hram pawl cu an car dih i keimah cinmi an hnah pawl cu an hnah ṭha tuk te. Zeiruang ah zing zan in ti ka toih hna caah a si ti. Ti toih bal lomi hram cu an ro an car te. Pathian bia hi kan thlarau hninhnonak ding caah ti a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah belte zumtu tampi kan thlarau kan cawm lo tukah kan cawm lo tikah zei bantuk dirhmun dah kan phak? Kan nunnak a ro a car. Kan nunnak a ro a car tikah midang cu chim lo kanmah le kanmah kan i zoh man kan thin a hung cu. Kan ka in bia ṭha a chuak kho ti lo. Thil ṭha tampi kha a ṭhatnak lei kan hmu kho ti lo. A hnu ah zeitindah kan cang? Anih khi maw ngaithiam ko aw. Anih cu takhan si peng ko timi ah kan tla. Jesuh Khrih thisen nih a kan tlanh ve lo maw? Lalmingmawi nih hla sakmi ka duh ngaimi ka ka ti tawnmi cu Lalpa hihi ni ka duh ee. Mizo holh ka thiam chun te ka van in chimh hna lai maw? Lalpa hihi ni ka duh. Hmangaih ni ai in hmangaihtu. Dawtmi sinak in dawtu. Hriatthiam ni ai in hriathiamtu. Mi nih theihthiammi si lengmang nakin mi a theithiamtu. Midang tan malsawmnak ni ka duh ee. Midang caah thluachuahnak phurtu si ka duh Bawipa. Cucu kan thlacamnak si ko seh. Cucu nifatin te kan nunnak ah kan herhmi a si. Mi nih ngaihthiam pengmi zumtu si cu a poi taktak mi a si. A poi lawlaw. Mi a ngaithiamtu si kan i zuam caan a cu cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun thawngṭha bia kan ngeih tikah hin kan hnakhaw in si loin kan thinlung in kan nunnak in kan ngeih hau. Tuzan zong ka chim ṭhan lai i kan nunnak dihlak in ngaih kan i zuam hna lai. Mark thawngṭha bia dal li cang li kan rel tikah zeidah kan hmuh ti ahcun thlaici vortu bianabia kan hmuh. Thlaici a vormi kha phun li an si. A pakhatnak thlaici cu lamhril ah an tla. A pahnihnak thlaici cu lungtamnak vawlei tlawmnak an tla. A pathumnak thlaici cu hlingbur lakah an tla. A palinak thlaici cu vawlei ṭhatnak ah an tla. Cu thlaici phun li cu vawlei ahcun an tla cio ko. Kha, ṭha vung ngai hmanh u. Cu thlaici phun li cu vawlei ahcun tla cio ko. Sinain an tlaknak hmun kha ai dang cio. A pakhatnak cu lamhril ah a tla. A pahnihnak cu hlinglak lungtam lung lungtamnak vawlei tlawmnak ah a tla. A pathumnak cu hlinglak ah a tla. A palinak cu vawlei ṭhatnak ah a tla a ti. Cu thlaici phun li cu thlaici vorhtu nih a vorh tikah khan an tlaknak hmun a si. A hmun ai dang cio te. Ṭha mun ngai hmanh u. Atu zan zong hi Pathian thawngṭha bia thlaici ka vorh cuahmah lio a si. Mark thawngṭha bia dal li cang 14 kan phak tikah kha thlaici phun li kha a hrilhfiah ṭhan. Ṭha tein a tawifiannak tein a hrilhfiah ṭhan. Cu thlaici phun li cu a pakhatnak ah lamhril ah a tlami thlaici cu a ti. Hika hin kan van, kan van zoh hmanh lai. A pakhatnak ah micheu cu lamkam i a tlami thlaici bantuk an si. Bia kha an theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha a kalpi a ti. Lamkam i a tlami thlaici, lamhril i a tlami thlaici cu zei khi dah a si ti ahcun a ti. An chung i a lutmi Pathian bia kha lukmalak ah Satan kha a ra i Satan nih khan a kalpi cawl a ti. A dang cu lungtamnak i a tlami bantuk an si. Bia cu an theih cangka lunglawm in an cohlan. Asinain an chungah khan thuk a pil lo i cucaah sau a rau lo. Cu bia ruang i hremnak siseh, harnak siseh a hung um tikah an ngol zau a ti. Cucu lungtamnak ah a tlami thlaici cu an si a ti. Cun a pathumnak ah a dang cu hlingbur i a tlami thlaici bantuk a si. Hling hna hi Pathian bia kha a theih cu a thei i sinain lungretheihnak le rum duhnak le duhnak dangdang kha an hung chuah tikah kha hna nih khan Pathian bia cu an ṭemṭawn caah theipar zeihmanh an ngei kho lo. A donghnak bik ah thlaici cu zeidah a si? Sihmanhsehlaw mi a cheu cu vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk an si. Pathian bia kha an thei i an cohlan i thei an tlai. A cheu cu a let 30, a let 60, a let 100 in an tlai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan nang zei bantuk vawlei dah na si? Thawngṭha bia kan ngeih fatin te hi vawlei ṭha ka si maw? Ka sin hin thawngṭha bia hi a karh maw? A thei a par a chuak maw ti hi zumtu nih hin kan i hal i kanmah le kanmah kan i zoh lengmang awk a si. Cucaah cun cu bantuk vawlei ṭha i a tlami thlaici bantuk kan si khawh nakhnga kan nunnak ah kan sining tein Pathian hmaiah i phuan i Jesuh Khrih thawngṭha bia kan theih hnu ah Jesuh Khrih thawngṭha bia kan zum kan zum eipar tampi an chuak kho lai ti kha tuzan ah hin biahmaiṭhi bantukin a zum i i phunnak tiah ka ti tikah hin hitihin ka, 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 ka fianter i i titer bak loin mah sining tein i phuannak tiah ka ti. Mirang holh in kan fiang deuh hnga maw? Kan, kan fale kan nau le caah. In the Bible, confession is the open acknowledgement of sin, agreeing with God's perspective on wrongdoing to receive forgiveness, cleansing, and restoration. Tin ka tial. A tanglei ah khin, it is rooted in humility linked to repentance, turning from sin, and often involves vocalizing sin to God or to those wrong. Confession acts as a path to healing and maintaining a clear dedication. Submission ti khi hika hin ka ṭial duhmi a si. Pathian fale kan si tikah Pathian fale kan sinak kha fiang tein a phuang khomi, a chim khomi kan si hi a biapi ngaingaimi a si. A tangah next slide ah kan kal lai i a van fiang deuh thluahmah lai dah ka ti. Pakhatnak ah i phuannak timi biafang a sullam hi zeidah a si ti hi kan van zoh tuah hna le. What is the meaning of confession? Biakam hlun kan zoh tikah Biakam hlun ah Hebrew biafang ahcun yada ti a hman i cu a sullam taktak cu zeidah a si tiah cun to throw or cast or acknowledge. Phundang in chim ahcun kei hi ahodah ka si ti ahcun kei hi Pathian fa ka si cang ti a fian. Kei hi sual ngaihthiammi pa ka si. Sual ngaithiamtu Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam ti i fiang ko i langhtermi kha confession nih a sawh duhmi a si. Cun a pahnihnak ah Greek biafang ahcun confession timi hi homologeo ti si hihi a rel kai harh ngai. Cu a sullam cu to agree, to say the same thing or to agree. Keimah hi Pathian dawtnak tangah a luatmi ka si. Pathian khamhmi ka si. Sual ngaihthiammi ka si ti i fiang tein Pathian hmai i confession timi hi Kawl holh in ka chim ahcun a fiang deuh lai dah ka ti. I wing khan kan ti lai cu. I wing khan. I wing khan ka ti ahcun nan theihthiam dih lai tiah ka zumh. I wing khan khawhnak ngeih khi hika hin Greek biafang le Hebrew biafang nih an chim duhmi a si. Zumtu hna kan nun ah hin khamh kan i fian khawh nakhnga ding caah kan zumhnak ah aa khan aa wing khan ngammi kan si her ti kha hika hin vun langhter ka duh. Next slide kan kal si ahcun zei ruang ah dah i phuan cu a herh? Why do we need confession? Zei ruang ah dah i wing khan kan herh? Kha Hihi ka chim duhnak a ruang cu mi tampi cu Khrihfa kan sinak a sau ngai ko nain khamhnak a comi kan si ko nain kanmah tein ah vancung ka kai bak ko lai, ka piangthar bak ko, hitihin kai hngalh ko a ti kho lomi tampi kan um. Cucaah cun hihi Pathian kan zumhnak, kan sual kan i chirnak kha kanmah ka tein kan i win khan a herhnak kha Bible nih a langhter. Cu i win khannak nih cun khamhnak kan comi kha a fehter ti kha nan sinah chim ka duh. Cucu hika hin Bible ca tunai ka relmi chungah khan hitin a ṭial, nan ka in Jesuh cu Bawi a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si. Kan ka in nizan dawthumnak, sual chirnak, sual ngaihchihnak kan vun lawnh hnu ah khan tuzan cu kan ka in Pathian mi, Pathian khamhmi kan sinak kha awing mi sorry kan si a hau ti khi hika hin ka chim duhmi a si. Hebrew sorry Rom dal hra cang hranak kan zoh si ahcun zeicahtiah kan lung i kan zumh i Pathian he i remnak kan hmuh. Kan kaa in kan chim i khamh kan si. Kan kaa i kan chim i khamh kan si. Kan kaa hrimhrim in Jesuh Khrih cu ka zumh. Jesuh Khrih cu sualnak ngaithiamtu Pathian a si. Ka sualnak vialte hi vailamtah ah a ka thenhpiak dih tiah ka zumh timi i wingkhannak kha confession tiah ka timi a si. Cucu zumtu nih kan herh bakmi a si. Cucu Nicene Creed tiah an auh i Khrihfabu tampi cu Pathian an biak hlan ah khan hi creed te hi an rel ta. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa ngeihchun si ka zumh. Sualnak ngei lo, misual a tlanhtu Pathian a si ka zumh. Thihnak in nithum hnuah a tho ṭhanmi Pathian a si ka zumh ti bantuk kha Nicene Creed nih an, an, an ṭial i cucu Nicene Creed ti an auh i cucu Khrihfabu tampi nih khakha zarhpini fatin te an relmi khi a si. Kan hmurka in kan i wing khan a herh. Khamh kan i fiannak ding ca kan hmurka in kan i wing khan hei. John kuat khat next slide ah kan kal lai. Johan kuat khatnak pakhat pakua kan rel si ahcun kan dihlak tein kan rel kho maw? Salai ah kan rel kho maw? Ka lawm. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan ahcun kan phuan ahcun Bawipa na hmai ah hin misual ka si. Cucu Pathian nih a duhmi a si. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Bawipa na hmai ah hin mi chambau ka si. Minung hmanh nih ngaihthiam khawh dingmi minung ka si lo. Asinain Bawipa na hmai ah misual santlai lo ka sualnak kai phuang. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah ahodah a si? Dingmi le zumh awk tlakmi cu Pathian a si. Pathian cu a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah amah a sin ah kan phuanmi kan sualnak kha a kan ngaihthiam. A dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu zumtu nih kan herh taktakmi si. Kan kaa in kan sualnak kha Pathian sinah kan phuan i kan phuan a si ahcun a ding i zumhawktlak a simi Pathian, a biakam a let lotu Pathian nih khan kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan sualnak vialte a kan thenhpiak lai. Cucu thawngṭha bia vialte lakah a muru thawngṭha bia bak si tiah ka zumh. Thawngṭha bia ropui a si. Ka sualna zongzong te hi mi ten hre reng thin ma se Lalpa nang erawh chuanin i thei hngilh a si. Mah hla kha thiam in an um maw? Belinda Sailo nih a sak i ka duh tuk. YouTube an ka ngaih tawn in zeitin dek kha um. A liam ciami kum thum hrawng khan YouTube in a tlau mi dang nih an sakmi a lang ṭhan. Ka sualnak zongzong te hi ka sualnak vialte hi mi nih cun an cinken peng ko a ti. Mi ten hrereng ṭhin ma se. Sia thuam nih hin Mizo holh ka holh mi hi a kan i sawh pah ko lai dah ka ti khi te. Poi lo. Ka pal na khan na ka chim ṭhan te lai. Mi ten hrereng ṭhin ma se mi nih hin thei peng ko hna hmanh selaw Lalpa nang erawh chuanin Bawipa nangmah tu nih cun i theih hngilh a si. Na philh ko ṭung. Si maw? Na philh ko ṭung. I theihhngelh si. Hallelujah. Kan sualnak leiba hi nanmah tein i cham u. Bawipa nih kan ti sela vawlei ah bawh i a tho ti lo dingmi minung pazedah kan um lai. Kan i fiang maw? Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan sualnak hi a rit taktak aw. Kan sualnak hi a rit tuk, kan sualnak nih a kan nenh tuk ko nain a ṭhawng tukmi Pathian misual hawikom ṭha cu kan lei ah a ṭan caah kha tluk in a ritmi kha Bawipa min in a phur khomi kan si. Misual kei ca hawi ṭha Jesuh mah hla khan nan sa bal maw? Dawdawk tlak lo dawtu le zawnruah tlak lo zawnruahtu misual kei ca hawi ṭha Jesuh. Misual kei ca hawi ṭha Jesuh. Ka nunnak ah hin kai fiang tukmi cu keimah nih hawikom ṭha kawl hi ka herh lo hrimhrim ti hi kai fiang. Mi ka komh hna i naih deuh i ka komh hna i ka thlarau thazang dertertu an si, keimah zong nih thazang ka pek khawh lo hna a si ahcun, aw, hihi cu lamhla deuh in ka um pei hau ko hi, keimah le lam pei ka biathi dong lai hi ti khi ka theih cu. Hawidawt, na nunnak ṭha tein i ruat hmanh. Pathian he an hlattertu ka hawikom ṭha na timi hna kha i ralring hna maw? I ralring hna. Pathian a ṭih lomi minung ka hawikom ṭha na timi hna kha nangmah ruangah an i thlen khawh ṭung lo a si ahcun anmah ruangah nangmah nai thlen i Pathian he aa naih temi kha Pathian he nai hlat sual a si ahcun nai chir tikah a tlai tuk cang lai. Nai chir tikah a tlai tuk cang lai. Cucaah cun zumtu hna kan nunnak ah hin kan kawmmi kan hawile zong hi an biapi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hawi le kom ka ngeihmi hi pakhat hnu pakhat in ka tuak hna. Pathian nih a hmanmi tampi an si. Bawipa sin hin kai lawm. Hlan lio ah Facebook an hman lan ah Gmail, Google Mail kan rak hmang i thawngṭha ka chim ah ka ti tawnmi cu ka email a lutmi pakhat hnu pakhat in ka zoh hi dakaw ca a ka kuami hi Pathian a hngalmi lawngte an si cu Bawipa kai lawm tuk ka ti. Atu ah hin ka hawikom tampi Bawipa a hruh i ai hruhpi, a molh in ai molhpi mi tampi an um. Rangkun ah ka hawipa nih a ka timi cu kan chim hna man lai. Kawi kham a ka ti, hoi ka ti. Ka thih tikah kei ka ruat ka ruak cu a hlon in nan ka hlon lai ti. Kawi kham ka thih tikah hin zeitindah ka ruak nan ka vui hi ka buai lo hrim hrim ti. Ka nun chung ah Bawipa caah phiong dan bantuk ka si peng ahcun ka thi tikah ka ruak hi a hlon in rak ka hlon ko, a poi lo ti. Kha bia kha zeitindah a chim khawh? Pathian a dawt tuk caah a si. Bawipa aa tlaih caah a si. Cu bia a chimmi cu motor chungah a ka chim i rawl einak caan a ngei lo i kan vak i a ka timi cu keimah ka caah cun rengkun hi a bi tuk ee, kai chok khim lo ee ti. Ṭhemim bu hi a motor cung hin um zungzal. Rawl a ei pa a pawng te ah ka ṭhu i cu bia cu a chim. A chimnak hmunhma te zong atu tiang ka mitthlam ah ka suai. Dawtmi u le nau hna, ṭha tein ruat hmanh. Zing khat le zan khat, zarh khat le thla khat na lung a lawmhtertu na hoi ruangah Bawipa ngeih na chiatter a si ahcun cucu diamond lungvar lianpi sunghnak in a fak deuhmi a si. Fiang hna usih. Rianṭuannak ah kan kal tikah, sianginn kan kai tikah, ka hawikom hna hmang hin Jesuh Khrih muihmai hi kai fiang deuh maw? Asilole hi hna ka komnak hna thawng hin ka mit hi a maw cang i Jesuh hi fiang tein ka hmu ti lo maw? Tuak cetcet fiang tein tuak. Na cal i dom law ṭha tein ruah. Khi bantuk caah khin ko dakaw a can pek in khuaruah ding si cu. Kan nih cu her lo her lo khi kan tuak i zan i kho lo hna kan um cu. A si lo. Voikhat cu Mandalay lei ah ka, ka, ka tlong lai ka ti. Ka theihmi pakhat Bible sianginn ah rian a ṭuan vemi si, ca chim vemi. Kan kal i ni kha lin tuk. Ani ma kha vei vei te khi tikik thlum te khi din pa duh i si lai cu. Ma khan keimah kha a ka zoh i kawi kham hi cu chim ning la cu a duh bak lai lo ti khi a lung fiang tuk. Asinain amah le keimah lawng kan si fawn. A phun phun khin dinhnak kan phak lai ah khin bia chim cang. Ka ngaih ziar ko aw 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 ka ti. Zoh khi khi ka i dani an cihmi khi na hmu maw ka ti a hmu. A tang ṭhut a nomh ning khi a si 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 ka ti. Kan neih deuh thluahmah a ka neih deuh thluahmah ve convince tuah khawhnak ding he a ka zuam. Asinain kai theihter lo. Kai theihter chih lo. Kan kal i motor cung kan ṭum ah khan chimh len zongah hi pa hi santlai ti lo ti kha lungtliang. Ka zung ka zung ta lai mu a ti le e ka ti le khat ti khin ka kal le khi ka le khin Sankis kai chai ka ṭhu a rak chuak ti lo sau lak te kha motor kan kai lai khan a rak chuak ṭhan. A pawi ka ti lo a pawi ka ti lo. A lung a fian tikah khan hi thil ka tuahmi hi thil ṭhalo a si ti kha a lungtliang te ko lai ka ti. Dawtmi u le nau hna, hawikomh sungh ṭih tuk ruang i Jesuh hmai zoh loin sualnak ah i paih kan ngamh sual a si ahcun kan ca ṭihnung tukmi a si. I ralring hna usih. Ralring hna usih. Vawlei hi zungzal kan umnak ding khual hmun a si lo. Chikkhat te khual kan si. Khual nun cawng hna usih. Khual bantukin vawlei ah um hna usih. Kannih cu titsa minung kan si ti lo. Kannih cu thlarau minung kan si. Kan thlarau ai nuam paoh le kan i nuam, kan dam. Kan thlarau a ngaihchiat paoh le kan zaw. Vawlei ah nun kan huam lo. Zeiruangah kannih cu chunglei ah pei thlarau minung khumpiak kan si cang cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Pathian hmai ah hin kan sualnak hi kan phuan i Bawipa hmai ah hin zeitik hmanh ah mi a ngaithiamtu Mi nih ani kha maw thawngṭha a chim ve, ani kha maw thla a camh ve, ani kha maw Bible study ah cun a kal ve, an kan ti zongah a poi bak lo. Poi bak lo. A pawimi cu aw thawngṭha a chim ti lo ti, Bible study ah a kal a kal ti lo ti, mino hla cawn ah a lang ti lo ti, timi cu a poi taktakmi si. Mah kha a poi deuhmi si. Khrihfabu thlacamnak ah ni kha chuak ti lo ti kha a poi taktak. Poi taktak. Nikhat ni zing in thawh lengmang i nikhat ni hnih ni thum ni li ni nga thawh khawh lo zongah aa lam te i onter i i onter si ma onter i mit i hnuai i company a kal lengmang i Zarhte ni zing i vun thaw i khuk i bil i thla a cam kho lomi zumtu cu kan i check a hau. Sekhan i pi a hau ding phun kan si. Company rian hmanh ninga na thawh khawh si ahcun zei rung ah dah zarpeni sorry zarteni ah thlacamnak ah na kal khawh lo? Si lo maw? Zarteni Ka chim ding hi a tam tuk le ka chim ding hi ka chim ka lim kho lai lo eh. Bible siang ka kai ah hin kan chim hman na lai. Nu bu thlan cam ah hin kai tel zungzal. Bible siang ngakchia 150 an si zong ah hin 150 lakah nu bu sinah thla cam hi keimah lawng ka si. Kai tel zungzal. Rengkun ah Bible siang ka kai chung hin kan khuami nih an kan timi cu midang khua hna cu Rengkun ah siang an kai i zarhteni le zarhpini cu sahlawh rualchan dawh an ve hna cu nang na mui kan in hmuh bal lo ziah dah kan len lo an ti. Aw, nan ka dawt i ka lawm. Rengkun i ka um hi nanmah len ding ah ka um lo cu. Bible ca ka cawng. Zarhteni ah mino pum ah ka kal. Zarhpini ah hla ka hruai. Myo da kung in su lei ka kal khi minute 45 lengmang lengkan ka kal. Breakfast ei ding ka ngei lo. Zingka tampi. Minung a za in kan ṭhutnak ding ṭhutdan kha he tiah biakinn ka phak ah ka phak hnu in ka si dih. Ka angki cin dih cang zun khat kai thleng. Cun praise and worship ka hruai ṭhan. Zarhpini fachin te kha dirhmun. An ka zoh i Khrihfabu nih lakha piak lo cu ṭha lo, a harsa fawn in an ka ti. Lakhan rak ka piak zanga an ka piak cu mah liu zanga cu tam tuk a ṭhin ti hlah u. Tam tuk. Tam tuk. Bible Bible siang ka van di ka pa nih a ka timi cu ka fa nangmah bantuk i Bible siang kai cun minung pahra ka kaiter khawh hna lai ti. Zei ruangah tangka kuat hau lo pin ka kai cu Bawipa nih ai tum ai tum kan chim hna lai. Na zumhnak ah nai biatak lo a si ahcun Pathian khuaruahhar Pathian sinak na hmu bal lo. Hmu la na hmu lai lo. Zeitin dah na hmuh khawh lai? Ai biatakmi lawng nih pei a tak Pathian cu an hmuh cu. Nan i biatak lo, kan i biatak lo a si ahcun a tak Pathian hmuh a har tuk. Nan i biatak i kan i biatak a si ahcun a tak Pathian hi amah nih a kan kawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah nih a kan kawl. India Bible siang ka kai. Ningani zanlei fatin te rawl ul si. Monday to Friday siang kan kai i ningani zanlei rawl ul thlacam ding kha nikhat ni hin ti hal in ka hal, rawl ṭam in ka ṭam. Zeitik ah dah ningani a phak lai? Zeitik ah dah thingkung tang ungkung a lianpi a tang i thla ka camnak zawn ah khan ka khuk kai bil lai i Bawipa ka ṭah hnawh lai i Pathian sinah ka au lai ti ka ngak cu ka ti hal ka rawl ṭam ka. Tuzan ah hin zeidah nan sinah chim ka duh? Kan hawi kom hna hi i ralring hna usih. Pathian minung an si maw, nungak tlangval hna i ralring ralring usih. Hi tluk i a ṭhami ram kan phan i ralring loin khua kan sak a si ahcun Zohhmanh u, America mipi hi minung tampi zohhmanh u. America mino tampi Pathian an duh ning le an revive ning hi zohhmanh u. Khrihfabu tampi mirang biakinn tampi hi zohhmanh u. Pathian lei ah kar an hlan ning. Kan i Laimi kan fale tampi cu inak khan lawng te an um. Zubui an lo ka ti. Zubui cu nan thei maw? Zubui cu Mirang holh in zei si kha ka thei lo eh. Ha? Bieber, Bieber. Ke zubui cu nu le pa nih an zuat ah khin a muihnak a duh tuk cu. Silo mei? Zubui cu vawlei bel te an chia i kha vawlei bel chung te ah khan a mui kan hmu bal lo. A rawl cu kan pek. A ei peng ko. A rawl te zau khin ei zubui hi a nung ko hi te. Rak ei dih ko hi kan ti kan pek ṭhan ei peng. Tha a cut lawng ah khin lak i cengcen ce i daw i tha a si. Mino hna, mino hna, chuak lang u, chuak lang u. Okay? Inn zong ah Monday to Friday sianginn nan kai i weekends ah inn ah nan phan i inn nan phak tik khan inn ah khan ah um hlah u. Chuak u. Mileng khan ah um u. Rawl einak cabuai ah ṭhu u. Na nu kha bia ruah. Na pa kha bia ruah. Tampin bia ruah hna u. Na nu kha bia ruah, na pa kha bia ruah. Chawn bia. Nu le pa hna chawn hna u, bia hna u. Ka fa zeitin? Na siang kai nuam maw? Zeicahdah nan cawn? Atu tiang siang na kaimi ah hin khoika lei khi deh? Na sei un sa deuh, na thinlung kal deuh, bia ruah u. Tuzarh ta mino hla hruai an in fial maw? Bible rel hna an in thiah maw? Hal u. Nu le pa hna. Company ah chun nitlak kan um i inn kan phan i inn kan phak le cangka in kan fung a chuk a cho kan tha. Kan fale nakin kanmah duk fung kan duh deuh cu. Nu le pa tampi. Khakha Satan a kan hlennak si kha. Kan hermi pin lei tiang i a herh lo kan hmanmi lampialnak a si cu. Lampialnak a si. Na phone nih hin cu tongh lo pakin tuzan cu ka um tuah lai. Phone ka ul tuah lai ti khi zarkhat ah ni hnih tal khi cong aw. Nan chungkhar ai dang la. A pa zong i dang hlah, a nu zong a dang hlah, A cho lei kan thai, a chuk lei kan thai. Kan fale zeitindah an si ti zong kan tuak ti lo. Cu nih cun dakaw Bawipa he a kan hlatter cu. Cu nih cun dakaw kan thlarau nun a carter cu. Hninghno tein Bawipa nih hin umter a kan duhmi a si. Next slide kan kal si ahcun James panga James panga kan rel si ahcun James dal nga cang 16. Cucaah cun nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law zeiti pakhat le pakhat thla i campiak u. Cuti nan tuah ahcun damnak nan hmuh lai. Miṭha mi thlacamnak cu hmual a ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat le pakhat nan sualnak kha pakhat le pakhat confess your sin one to another. Pakhat le pakhat sinah khan nan sualnak kha i phuang u, i chim u. Sual nan i phuan tikah khan i nehsawhnak le i zomteihnak ah si hlah seh. Zei hrangah dah si awk si? Thla i campiaknak awk thla i campiaknak caah si awk si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat le pakhat ka dua tu lio cu thla ka cam kho bak lo. Ka thinlung ah cucu khakha a um i thlacam rak ka bawm tuah i ti hna usih. A herh taktak mi a si. Next slide kan kal lai. Jesuh cu Bawi a si ti kha kan nunnak dihlak in a phuang zungzalmi kan si her. Matthai thawngṭha dal 16 cang 16 kan rel si ahcun Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah na si. Bawipa nangmah cu Messiah mi khamtu a nungmi Pathian Fapa na si. Johan thawngṭha bia dal 20 28 ah Thomas nih cun ka Bawipa le ka Pathian tiah a ti. Thomas nih Jesuh Khrih zumh kha ai harh tuk. Ai harh tuk. Jesuh Khrih a pe kha ka kut in ka tongh ta lo ahcun ka zum kho lai lo a timi si. Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah a pe kha a tongh tikah Thomas nih cun ai fiang i ka Bawipa le ka Pathian ka Bawipa na si ka Pathian zong na si. Johan dal 11 cang 20 le cang sarih kan zoh tikah Martha nih a si ka zumh Bawipa nang cu Pathian fapa Messiah vawlei cung i a rung dingmi na si ti kha ka zumh tiah a ti. Jesuh Khrih hi kan i fiang maw? Kan i fiang maw? Jesuh Khrih hi kan Bawi, kan Pathian a si ti hi kan i fiang maw? Cucu hika hin hi Bible cang hna nih hin Jesuh cu kan Bawi a si, kan Pathian a si. Sual ngaithiamtu a sinak kha hi Bible cacang hna nih hin a langhter. Next slide kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh? Mah le vailam i put in Jesuh hnu zultu kan si awk si. Kei cu ahodah ka si? A vailam aa put i Jesuh a hnu a zul dingmi ka si ti hi kan i fian hau. Kei cu vailam i put in Jesuh hnu zultu ka si. Kanmah le vailam ai dang cio lai. Cheukhat vailam cu a rit deuh men lai. Cheukhat vailam cu a zang deuh men lai. Cheukhat vailam cu a fa deuh men lai. Cheukhat vailam cu a ngan deuh men lai. A zeiti a si hmanh ah vailam na nei, vailam ka ngei ve. Mah le vailam i put in Jesuh hnu zul a herh. Cun Jesuh nih a zultu hna cu thawh hna i, ahohmanh nih zul nan ka duh ahcun nanmah le nanmah kha nan i philh i nan vailam tahnak nan i put i nan ka zul a herh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ei um ta riu ah ka vailam hi hna ka hnok tuk ka va chia ta lai ngah lo. Si lo mei? Zumtu tampi cu vailam hi khoika te kan chia ta kan thei lo. Vailam a chia ta mi nun cu lang cu. Si lo mei? Zeitindah a langh tiin in hal hna ning law phunphun in chim ko lai tiah ka zumh. Vailam a chia ta mi nun cu a lang ko. Vailam ai put peng mi hna nun cu ai phun dang ko lai. Meeting tuah tik zongah vailam chia ta hmangmi cu kan i dang cu. Si ko lo me? Rian kan ṭuan zongah vailam ai chiah ta hmangmi cu kan i dang ko. I put zungzal awk si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kanmah vailam kha ṭhumh ta a ngah lo. Filipi dal khat cang 20 le cang khat kan zoh tikah Paul nih zeitindah ti? Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi hnga. Kei ka caah nun cu Khrih a si. Kei ka caah nun cu Khrih a si ti i ai phuang ngammi minung kan si a herh. Phundang in chim ahcun Jesuh Khrih a lawmhtermi thil lawng a tuah dingmi ka si. Jesuh Khrih a lawmhtermi bia lawng a chim ding ka si. Jesuh Khrih a lawmhtermi hmun lawng ah a kal dingmi ka si. Kei cu tiin aa wingkhan ngammi, I confess ngammi kan si her. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ai maka lei kha maw keimah ka kalnak ding si lo. Aw maka lei cu maw aw kei ka kal kho. Hi ka lei cu ka kal kho, hi ka lei cu ka kal kho lo. Cucu maw ka tuah kho, cucu maw ka tuah khawhmi si lo. No a um a hau, yes a um a hau. Duh caan paoh ah yes and no ai thleng lengmangmi zumtu cu zumtu ṭha an si bal lo. I cinken u kan fale hna. Duh caan paoh ah yes and no kha ai thleng lengmangmi zumtu cu Bawipa mi hman kan si kho lai lo. Kan no cu no si ko seh, kan yes cu yes si ko seh. Kan yes kha Bawipa duhmi si selaw, kan no zong kha Bawipa hnatlak si ko seh. Cucu kan nunnak ah kan herh ngaimi a si. Mino hna sinah ka ti lengmang tawnmi cu kain ka chim lai, mino pawl ṭha tein vung ka ngai hmanh u. Pathian Pathian a zummi hika lei ka hawimi hi mino nan tam deuh ka ti caah si dawh. Pathian ai bochan bakmi, Pathian a ṭihmi pasal ṭha nih hin nungak tampi an ngei bal lo. Cucu tuzaan ah nan sinah kan chim hna. Nungak tampi ngeih hi zumtu hna kan nunzia si awk si lo. Cu nakin fiang deuh in ka chim si ahcun ruah lengmang i ka ṭhit bak ko lai timi ruah lomi nungak kha Pathian dawtnak a tingco cangmi tlangval nih cun zei an ti Kawl holh in sa kan ti Lai holh in helh phung a si lo i cinken u khakha. Asinain titsa minung Pathian a ṭih lomi, Pathian ai bochan lomi nih cun nungak tampi ngeih khi ṭhawn ah an rel. Pathian a ṭih, Pathian ai bochanmi hna caah cun nungak tampi a ngeimi pa kha zeitik hmanh ah an hngar hna lo. Cucu pa ca lawng ah si lo, nu ca zong ah ṭha. Tuchan cu nu zong nih pa hel khawh si cu. Khi pa cu duh nung tuk ti i pasal ding ca taktak ah duh ṭung loin nu zong nih pa hel lo ding. Cucu kan i ralrin ngaingai. Bawipa sin ah na va caah thla tampi cam. Na nupi caah Pathian sinah thla tampi in cam ta. Bawipa nih khi nu khi khi pa khi vat ding ah ka sian ko rua tiah na ruah hnu lawngah na duhnak na dawtnak kha na chim ding a si. Chan chan khat nupi ka ngeih tikah pasal ka ngeih tikah biakinn thiang chungah a thianghlimmi ṭhitumnak lo cun kai relh bak lo timi lungput kha ngei u. Cucu tuzaan ah hin nan sinah cah kan duhmi hna a si. Thaizing lei ah ka chim man lo sual ah. Cuahcun zeidah ka chim duh ti ahcun kan nunnak ah kan herh ngaimi cu kei ka caah for me to live is Christ. Kei ka caah nun cu Khrih a si. Khrih a si. Dr. John Stott khi ka uar ngaimi si. Evangelical theologian minthang taktak si. Dr. John Stott a thi lai ah a timi cu kei cu Bawipa caah can pek hi tampi pek ka duh caah nupi ngei loin atu hi ka um hi keimah bantukin nupi ṭhi loin um u ti cu kan ti ngam hna lo a ti. Amah belte cu kei cu Bawipa caah can pek tampi in can pek ka duh caah nupi loin kummi si ti. Atu John sorry John Stock Ministry khi England ram ah khuaruahhar in Bawipa nih thluachuahnak a pek. Kei mi zong a karlalak te ah hin online in training ka kai lengmang. Nihin tiang John Stock a bia hi ka ngaih zungzal. J.I. Packer a bia tana khi atu tiang hi ka ngaih ṭhan lengmang. Chuck Swindoll tana khi Dallas Theological Seminary a dirhtu pa khi bia a chim ah hin a mitthli a kiak kuai hei tu ti a chimmi bia ka ngaih zungzal. Ṭhaten van ngai hmanh u. Thlarau lei ah pa i chia u. Nannih cu Mirang holh thiam in an si. Pathian sal ṭha tampi online ah na um. Thlarau pa i chia u. An bia tampi na ngai u. Cu nih cun nan thlarau nun in cawm hna seh. Cuti kan um si ahcun Jesuh Khrih caah nun kan thiam lai. Donghnak lei ah ka kal lai. India ram ah khin hi hi te hi ka chim lai ka donghter lai. Company pakhat um i cucu Sunderwood Company ti an kawh i Sunderwood Company hi a min thang takmi si ti. Minung tampi chungah rian an ṭuan. Sandalwood thingkung hi a rim a hmui taktakmi thingkung si ti si. A rim a hmuih ning hi khuaruahhar si. Cu sandalwood thingkung company i a ṭuanmi hna cu chun nitlak sandalwood thingkung he khan an i cawh cu. Thingkung kha an rial, a mung a chuakmi kha pongda ah an tuah, a hang a chuakmi kha zihmui ah an tuah. Sandalwood thingkung a chuakmi kha zihmui a rimhmuimi lawng te caah an tuah. Cheukhat cu mei in khangh i innchung hmuiternak ding caah khan an tuah. Sandalwood thingkung company in a chuakmi hi zanlei an ṭin tikah hin tlanglawng cungah cheukhat an kai, cheukhat bus in an kai, cheukhat rickshaw an i hlan, phunphun in inn an ṭin i inn an ṭin ah hin ah a rim a va mui ve ah Sandalwood company rianṭuanmi dah maw nan um an ti tawn te si. Sandalwood ah a ṭuanmi nan um maw an ti. Aw kum ko an ti. An rak ṭhut ko zong ah khan chun nitlak company an i ciah tikah khan an pum hin a rimhmuinak chuak an ti. An phaknak kip ah hin zan lei suimilam pali in zan pariat tiang hrawnghrang inn an lawi caan ah hin Calcutta khuachungpi khi sandalwood thingkung a rim lawng te si. Thaten van ngai hmanh aw. Zumtu hna hi Jesuh he kan tlonlen a si ahcun kan rim a phui ko la. Mi nih hmuh lonak ah Bawipa aw ṭha te na ngei i mi hmuh lonak nangmah te na umnak ah Pathian thawngṭha bia nih nan nun an ciah i Bawipa he caan tampi na lak i company rian na ṭuannak ah inn na umnak ah Bawipa he nai ci a si ahcun na theih lo karah na rim hmuihnak kha midang nih an rak theih ve lai. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Cu bantuk nun ngei ding in cun ko Bawipa nih a kan duhmi si cu. Cucaah cun kannih cu kanmah kan si ti lo Paul nih ti. Kei ka caah nun cu Khrih a si cang. Ka va thih sual zong ah khin ka caah a ṭha chinchin. Nihin ah hin nang na nunnak hi kei ka caah nun cu Khrih a si cang na ti kho maw? Cucu phuan ding in tuzan ah kan sawmmi hna a si. Praise and worship team a cungah an van kai lai i hla fungkhat kan van sa hna lai i kan dihlak tein van dir ta hna usih. Chikkhat te van dir ta hna usih.